Kaham jotono no ani video kwtalo jotono no lamsogo. Tini ni vlog wngkha achiri chiri ni theke chengo. Aisok bachalaimani. Tamo lai se norok. Tung. Aswkno phai chwng bai baksa. Nwng sai sai jingno. Oh, ni nana bai ja phai. Achiri chiri. Mokol se durai durai wngjak. Opi hini phengko tamo hinma se je borok se kotorma takari o tei phaio. Uma, lengwi thanai ang. Kotorno ang rachigwi nai se swkagwi nai ang. To nwng tak tang khainse bono. Se nang ma sigi je opi hini phaimale he. Hakhe ra tumnai to. Samno nwng jol. Mama andra kundra. Nobar sip sip aram nang suka. Ayang khumsari gi. Lai meng tongkha. Lama hamya chini ya. Thang de, thang de. Ang himi sima thangsu kasui maliya. Ulo khe bo borok sa khiklai. Bo chin ro. Ta jol no tong sla. Samti kun joliya. Hali seng dol ba dol no. Hali ba bai ha. Lama hamya ba hamya ta tam sla. Tam no bo jol. Ya. Hanyo odek joro phaio. Iko. Drama khe. Bumukhang. Chosma chusma pogwi kha bai kha hai. Dor thang kha ba pok bai kha ta bebak. Watai bazar thalai o chwng bo hai se. Watai watai video khainai ja. Sati naitokma sati maliya. Sati manwi tam khainai jarok ni sati manai ba. Raincoat se nango. Samai kok sai tong no, sai tong, sai tong. Sai tong, sai tong. Sai tong, sai tong, hain dola. Dola wngwi tongo. Tam lai video da khai tong na. Video sai tong phaio hwnkha ba. Nakhane mora watwi tang ma khaio bo tini khe. Hai khe bo se nuhuya hwnkha ba sabai mokol lokol lokol sai tong mobile bo nuhuya. Hwnkha ba sai sai tong kok sai tong hwnkha ba mo thang ba. Hello. Hati rok khaibai cha thalai tonglaio ta. Oro bongno oro sida gan mang tamjak hwnkha ba. Chwng aswk kok salaimani khwnarwi se manliya, voice over khaima rw se. Okhuijak suka bo. Swkang swkang chaima tongkha. Tabuk khe ang bo chengkha chanani. Kunu style style kwrwi jat, nogo phaikheno chao, dogano phaikheno chao. Chwng bai kunu amtwi style rok kwrwi. Chakha chakhano. Ang dogano manwi chaya balok sokha, 2023 ni December ni simi ang fast food rok off khaijak ta. Oko ani sak hamyani bagwi ta tabuk to hamkha, hinkhe kisa chai naiyani hinwi sakha ta bo bai baksa. Ang chaglak hamjaya haiphano bo okhuijagwi tongkha, hinkhe bo saichung chanani tam hai wngjago hinkhe chakha ta. Tamo bo angno saimaya, chai to chai phaikha. Iko o dara khe dukan malik ta. Chini para ganani no sinijak. Hingke bini rong chai laikha ta, hingke bo tabuk sai tongo. Bini dogano tamo tamo man. Iko chowmein mano, momo mano, dom biryani mano hinwi saui. Tai tamo jani order kha hingke mano hinwi sai tongo. Gan tamjakni bagwi boni khorang khwnarwi manliya ta. Iko morok khe ano Naharwi vlogger vlogger hwnlaio, hwnkhe ang bo bongno chagwi tubaikha ta. Chabai laikha, chowmein dam se swngjak laiya chwng. Haino chalaio. Bung dogan ayang go. Song chole nukya balok suka. Ba, nongno nukya balok suka. Ehe. Vlogging khayo. Balok kha nukya. Se sinile ang sabo khamo hinwi se tongo. Khayal kha. O vlog khaigiri dira. Iko mokhora asong asong suda han lorna phungsuka. Blood khairi din tira khini. Bin mwkhang. Thanglai sinai tabuk khe nogo. Hati boksa boksa markha. Hati bag kuplung kuplung teli no bazaro phaikhe. Nokha bo soman markha. Watwi manjagwi hati ma khailai suka chwng. Hwnkhe nini abo pam rwjaknai hwnkhe. Mama. Table erano. Pam rwlai tongo. Pam rwlai paitre khini rang riya phaina nai tonglai tiro se. Poklai tiri. Ang se taka disini ni singwi rwi. Bini logi thangmale, bini logi bo thaya lama gurnai hinwi thangma se nahar pojo rwkha. Twi ma phaikha. Lama odek malai bo. Mwtairok, mwtairok chwng dagi rok kana. Norok ang kwrwi tongmaya hwnkhe nwng ang nainani thakana ta. Nwng kwrwi tongmaya, nwng kwrwi tongmaya. Nogo nogo habwi maya do. Iko poja twimani bongno iko ma charo hi. Chwng aboni dagi twiya. Hingke tangwi oro naitok laisala bego. Kubun je kwrwi, kubun kwrwi. Bebak kari bai khe do. Chajaknai ja tong hwnwi bebak kari bai khe bag bisingni. Chwngba ulta tep tong kho se hinwi naio. Ase, o bisingni, bisingni chari dong laitira khini. O bisingni chari di hinwi khini ang dry fruit pai himenta. Chini nogo buini rokni aming phainai pura modu dui botol khiklai kalang thangkha maganang. Pura maganang sukha chini nokni modu. The next day. Tini khe chwng biyang thang nai tong di. Kheto siku. Kheto siku, kwrwng kwrwng o. Miya khe Bisramganj bazar o thalai kha. Tini khe biyang thalai. Thalai nai tong di. Video pa asang nai tong di, nai tong. Chwng bo jaga thang. Ma mokha sida. Ano log log. Oko, ano tun ama phai bo odek jora. Bui jotono hwno. Nini a logi, log tiro kaiya hinwi. Miya khe bo boroni bag. Mai, mai video khaima bwla sa. Miya khe bo reels video ta. Khaima ta. Guri nai hinwi phaima se bag rwjak sa twi ma phaio. Phaya hinkhe no khamo. Borok no alada khaino phaibo yang khe tong khe ang bo. Ajo bathangwi joga tong bongno twi rwna hinwi. Ati be. Agartala thana naio, tam khaina thana nai, nai tong di ta. Agartala. Gari kaibai. Kwpao lengjak. Ayang nokna hinwi tongmani, bo kaisa male oro nokri mare. Ang khe sudu mwktwrwi phaio. Mwktwrwi phaimani. Gari kakhe mwktwrwi phaio. Sita satung tongmani bo. Or se moklai ma tonglaio. Bridge tola o moklai tonglaio se. Kharbai. singcha. Kwbaui last. Gari se kai maliya. Rickshaw rok se ma kalai se chwng. Rickshaw bai se tabuk bini oro sogwi nai. Bo B.Ed khaina thangphuru ba sidan kwbajak kho kwbang. O Agartala. Gana sa se bo kwbai chong tei aro Kolkata o. Apte bo chalo na. Pura bike bwswk jani 3 ghonta rok de bwswk nang kho bus ka 5 ghonta. Wa mayo kwba oro Agartala nwng adha ghonta bai je kwbai tongo aro tei sina hwno. Kharmi hinja. Mukjak. Agartala phaikhe o gari jam bagwi no sida naslero ang. Gari o mang mung phlai baio. Ses lata chajak sakha bo. Rignai dogano hapna hinwi se swkang tonglaimani. Ase bo hai last hwnkhe sarigo thangsinai ta. Phuru video khaina hinwi aswk uansuk phaima se pogwi thangwi pura kok salaimang salaimang kakini dogano. Tabuk oro se nai tonglaio town hall oro se rignai. Omo se paina phaio chwng Agartala main khe. Gate ta kaisa karibo. Hadi ang bokhorok rok o lori mesi. Do sotondi, do sotondi. Yo. Wow. Iko sin rignai. Naithoka comment khai sabai di. Omo paina bagwi se chwng Agartala phaio. Koi bosorni pore phailaikha oro chwng. No video khaijak kole. Town hall o 2018 phaimani tei phaijakya. Phaikha, phaikha Agartala borokni bo program tong hwnkha bo bong program nai thangna hinwi haplaimani ta. Phano norokno jora rwui tongo, 60 years above my age. Aboni bagwi kha khlaio norok jotono o hukumu mukumuno thwiya sakni hinwi yachakgano. Obo chini kaisa belai khe phan gwnang, chini o hukumu mukumu, rwchapmung mwsamung, obo jottoni se powerful. Obo sudu tongthok simi ya, chathokni bagwi bo profession hwnwi ma romnai. Obo hai phan. Chobao silai yak keplerwi mano chini rwchapmung bai. Rwchapmung obo hai kaisa phan, mwsamung obo hai kaisa phan. Silai yak keplerwi mano, chwraino muktwi thangwi mano, kha bacharwi mano. Aboni bagwi chwng belai khe kotor manwi twi tongo. Buini sai khwnatok, phataro thangkhai sijago chini jadu kolijarok. Belai khe khwnatok. Tabuk buini classical rok, uchango songit rok hwnwi tongo. Aboni sai sudu chini obo teibo kwcham. Borok munuisu je swngcharo phaimani ulo jadu kolijarok chengjak khana hwnwi kha khlaio. Abagwino kwtalni logi logi norok chini kwcham siri sitini rwchapmung hukumu mukumu no bo kisa twinani chaitok di. Yaphang buruma kwrwi khe chini buphang thangya. Twimuk kwrwi khe twima yorya. Aboni bagwino kwtalni logi kwchamno bo twi di, abo chini sinimung. Je jaga thangwi bo America o phano thangdi, chini jadu kolijano khwnakhai obo chini Tiprasarokni Tipra hani hwnwi sai mano. Aboni bagwi ani aswkno koimung norok jotono tini naithotok mwsamung rwchapmung nainani bagwi phaijak, bwkha jotono unukjak, haino kisa level lerkha ba norok jotono payasak logi ridi borokno. The next day. Chwng rignai paitwmani kok kangnwi, o kaisa, o kaisa. Dogano video se khaijakliya. Pura pok Dogano bai. Paiphuru video se khaijakliya. Omo khai obo achol. Rukutu ta. Omo rukutu. Pomita collection o paimani. Kakini dogano. Tei naithok kha sabai di rignai. A few moments later. Mokus kwbao kha. Twi nana nai tongo. Kwbao. Wah, koti se 499. Train so haplaimani. 499 to 500 to. Nangmon ta. Mar wngkha. Ikor khe 399. 249 mo. Ma, ikor khe tangwi dam sa aro bai ta mili aswla. Tam hai bo tongo. Chwng kaham video rok se khai tongo. Omo naithok sukha ta. Price se 599. Belai dam naithokma to naithogo. E choliya kho jinda last wngjak. Tak thang phuru bo same condition. Hinkhe masa. Ang video khaimani saimaya khe nasikiri diba. Kolomani chosma thukgo bo omo khunju sao thuibiya hwnkhe bo o mokolni jala. 1 hour later. Ba, mobile bangman mobile. Damni mobile. Iko iPhone po kwtal. Omo kwcham. Omo bo kwcham. Asa current se kwrwi. Nini bai se video khaitiro abo. Current se phailiya. Thana naikha tai ko. Kwpanai. Chini scooty ri kwlang laio chwng Agartala thangphuru. Bini scooty tamo hwnkhe bo tabuk thangsinai. Bo bike bai, o scooty rok bai, hinkhe duniya guri manphu. Kunu wngya. Bo tabuk bini B.Ed pondo se cancel ma khai ani gari khai main bagwi. Aswk bwkha khaching khaching khai kwlangwi thangkha. Ba, porbati kisira khaching khaching wngjak sokha po. Khaching khaching tongwi mai. Watwi bo phai tong ta thangchiri ma se. Tamjana se thana mung jakha. Bati ma mojeng. O bong no bati ma mojeng deng bo. Bati ma mojeng. Fridge o dai toni ma bole. E khata sachi pala jeng. Nwng hai ba hai le.